Madam, misie, bonswar. Nou espere ki ou'nn pas enn bon dimans. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Bann gran tit ki nou pou devlope. Bann aksidan larout inn pran lavi 130 dimoun depi zanvie ziska le 25 desam 2020. Pou lafin lane, bann lotorite pe ranfors enn politik zero tolerans. Enn ameliorasion letan pou vizib apartir zordi aswar ek dime gramatin, me dime tanto, lapli pou koumans tonbe dan plizier rezion lil, bann rezervwar lil inn ranpli a 50.8%. Nou pei deza ena enn plan operasion, preparasion, sorry, pou fer fas a enn evantiel deziem vag COVID-19, finn komann 240 000 doz vaksin. Ek deor, mwins ki enn an depi deteksion bann premie ka COVID-19 dan Lerop, preski tou bann pei Linion Eropeenn inn koumans zot kanpagn vaksinasion zordi avek lespwar pou met enn frin a sa kriz saniter la pli vit ki kapav. Sekirite lor larout, nou demar nou zournal avek enn size plis ki irzan ki konsern tou dimoun. Bann aksidan larout inn pran lavi 130 dimoun depi zanvie ziska le 25 desam 2020. Finn ena nef aksidan fatal pandan peryod konfinnman. Alor ki nou pe selebre lafin lane, bann lotorite inn akseler enn politik zero tolerans avek bann kontrol routie ki'nn ranforse. Plis ki 6640 kondikter inn gagn enn lamann depi le 15 desam ziska zordi gramatin. Lapolis inn ankor enn fwa fer enn lapel pou ki bann seki lor larout montre pridans ek adopte enn latitid responsab. Sak lamor, li pa zis enn statistik, me li enn lapert ki pena pri. Enn bilan avek Shehzad Juman. Morts et une cinquantaine de blessés, triste bilan d'un violent accident à Pailles. Deux jeunes de 18 et 25 ans ont été tués. L'accident tragique s'est produit peu après 1 heure. 130 mor lor nou larout depi zanvie a se zour, bann nouvel tris pou bann fami e lapopilasion. Zis enn tipe zour mem finn reste pou nouvo lane koumanse e personn pa anvi gagn sa bann nouvel la. Bann sif alarman ki pe inkiet bann lotorite. Se enn sif alarman ki interpel nou a lapolis, parski boukou aksidan fatal parmi ti kapav evite. Se lexe de vites e lavites inaproprie, se bann koz prinsipal daksidan de larout. Enn lot koz osi, se lalkol o volan. E bien souvan, ena enn konbinezon de de. Ena sa problem dindisiplinn e diresponsabilite de bann izaze de larout ki koz aksidan. Osi, nou fer resortir ki pandan laperyod de konfinnman, malgre ki pa ti ena boukou veikil ti pe sirkile, nou ti ena nef aksidan fatal. Depi le 15 desam ziska zordi, plis ki 63 157 veikil finn kontrole e 6640 kontravansion finn drese. Lapolis prezan lor larout e pe adopte enn lapros de tolerans zero vizavi bann sofer e motosiklis ki pa pe respekte lalwa. Plizier inite de lapolis pe fer bann kontrol routie de zour kom de nwi. Ena 1329 kontravansion pou exe de vites detekte par bann radar e osi finn teste 65 sofer pozitif a lalkotest. A se zour, depi le koumansman de desam, nou finn deza fini etablir 77 kontravansion pou dangerous driving. Bann sime pli sir dan nou repiblik, kanpagn pou lapridans pe kontigne. Bann sofer e motosiklis, zot bizin montre zot bien pridan lor larout, zot bizin obzerv lalwa, pa fer exe de vites e sirtou pa kondir apre konsomasion lalkol. E le pli bo kado ki nou kapav fer nou fami, se de rantre vivan a lamezon. E osi, fode pa ki de par nou linpridans ou nou iresponsabilite o volan, nou al tie enn kelkin dot ek nou amenn soufrans dan so lakaz. Respekte bann reg de kondwit, li pa kout nanye, me sov enn lavi pena okenn pri. Enn ameliorasion letan pou vizib apartir zordi aswar ek dime gramatin, me dime tanto, lapli pou koumans tonbe dan plizier rezion lil. Bann rezervwar lil inn ranpli a 50.8%, ki reflekte enn pli bon sif konpare a mem peryod lane dernier, kot ti gagn enn to ranplisaz 42%. Zordi gramatin, Urvashi Bikari-Bunjun ti dan Tamarin pou get levolision letan laba. Bann surfer ti met randevou pou apresie bann vag pou sa dernie dimans lane 2020 la. Se enn dimans niaze ek vante dan Tamarin. Se enn lazourne ideal pou bann adept di surf. Malgre kelke gros vag, peti e gran pe profite de sa aktivite la an se dernie dimans de lane. Bann abitan dan landrwa, nou vinn la, nou fini prevwar depi trwa zour pou ena laroul. Nou vinn la, nou kas enn poz, nou apresie laroul la, mo trouv sa mari lanbians. Depi sa, mo dek ave, mo trouv mari serye. La nou profite zordi, nou sorti enn tigit. Vi ki li fer so lamezon, isi gagn bon ler, bann zanfan surfe, manz enn ti boulet. Mo vinn surfe. Dan vakans, laroul. Aujourd'hui, je suis venue faire du bodyboard déjà avec la fille d'une amie pour lui apprendre un petit peu, bah, s'amuser dans les vagues. Inpe pli lwin lor laplaz Tamarin, bann klian finn rasanble zot otour enn pla minn bwi, san oubliye famez boulet, chouchou e shawmay. Mo trouv letan la serye. Alor nou vinn la, nou vinn ranz sa pou dimoun. Ou konpran? Nou fer minn bwi, boulet, minn frit, poule, ef, nou fer agno. Malgre grizay ek lapli dan sertenn rezion de lil, stasion meteorolozik de Vacoas pe prevwar enn ameliorasion dan letan aswar ziska demin apremidi. Nou ena enn laliny instabilite ki ase prolonze, e se sa ki pe donn nou bann lapli la. E bann lapli la, li pou plito, kouma mo pe dir, les, sid plato santral, me neanmwin, li pou debord mem dan bann sekter lwes e dan bann sekter nor. Me apartir lasware, ofiramezir sa laliny la pe traverse, lapli osi pou koumans diminie. E de la, tanporerman, nou pou trouve ki leswar, letan li pou plizoumwin bon, pou ena prezans bann niaz, me li pou selman presipite dan bann rezion an oter. E demin, okour lazourne, nou koumans gagn inpe bann lapli, enn zanr pasazer, bann kelke pli pasazer. An seki konsern to de ranplisaz dan nou rezervwar ek nap dlo souterenn, finn ena enn ameliorasion. Ena enn ameliorasion de apepre de 7% dan nou bann rezervwar. Me anmemtan, finn ena bann ameliorasion dan nou bann nap freatik e dan nou bann nivo de nou bann larivier osi. To mwayin de ranplisaz pou bann rezervwar de lil, li aktielman a 50,8%. Pou bann prosenn zour, prevwar toudemem enn parapli parski letan pou inpe plivie dan sertenn rezion de lil. Nou koz bann plantasion ki'nn benefisie lapli ki finn ena resaman. Bann legim sezon kouma ziromon ou ankor kalbas inn vinn an bonn kantite dan bann bazar. Alor ki lane pe termine, bann marsan pe observ enn ogmantasion konsernan demann, me bann otorite rasiran, bann legim pou res disponib pandan bann fet. Bann tandans dan bazar avek Migan Ponapanaiken. Dan bazar Sin-Pier, so latab bien garni, Sanjay Button propoz bann legim fin ki bien servi dan lakwizinn. E la, enn tipe korek la, me lapli tonbe, li deranz enn tipe. E sinon, ok. Kot bann marsan, nou retrouv enn variete legim, me ki pozision pri o nivo bann konsomater, bann lavi diferan. Legim ase meyer marse e vreman enn plezir pou aste aster la. E sirtou bann moman inpe difisil kot lapli pe tonbe, me mo trouv sa tre, tre bon. Ena, me li inpe ser parfwa, se tou. Pou lemoman, li pasab la. Li pasab, li pa sa ser la. Avek peryod fet, demann ogmante, me pena dekwa inkiete, bann legim lete pou kontign disponib, lapli ki finn fek ena finn bien ede. Lapli ki'nn tonbe la, li bien benefik a bann plantasion. Prosin 15 zour, nou pa pou ena okenn problem legim, tou bann legim disponib e tou bann legim osi de kalite, li disponib, nou pou ena li lor marse, bann legim de sezon, li pou disponib dan sa peryod la. An seki konsern pomdeter, zonion ek lay, pena okenn krint pou gagne, Agricultural Marketing Board ena enn stok adekwa. Nou asire ke lapopilasion ena sifizaman de prodwi. De se fe, nou ena enn stok de apepre 1100 tonn de zwayon, 2200 tonn de pomdeter e 188 tonn de lay. Sa trwa prodwi la, so stok li pou sifi pou lapopilasion pou 4 a 6 semenn. Touzour konsernan sa trwa prodwi la, AMB finn asir li ki Moris kontinielman aprovizione e ki finn tourn li ver bann nouvo pei fourniser. Pou rann omaz a bann gran dimoun ki'nn kontribie a devlopman nou pei, Swastika avek Swastika Trust inn reyinir zot bann manm pou fet tradisionel pou lafin lane. Dan Curepipe, parmi bann personalite prezan, ti ena Sir Anerood Jugnauth, Lady Sarojini Jugnauth avek Minis Bobby Hurreeram. Sir Anerood Jugnauth inn sirtou koz respe bann valer par tou seki form parti nasion morisien. Plis detay avek Cynthia Moutou. Promouvwar kiltir ek ansegnman bann valer indou, Swastika Trust ena plizier proze. Nou fini kre enn Swastika Educational Institute. E sa pou konpran enn akademi de dans e mizik e enn leadership academy. Anmemtan, nou pe fer enn lekol pre-primer pou bann zanfan e nou pou fer enn daycare center pou bann vie dimoun. Pandan seremoni ofisiel, Minis Bobby Hurreeram inn met laksan lor bann mezir ki gouvernman finn pran pou zer COVID-19. Sir Anerood Jugnauth osi dir li akord tou so soutien a gouvernman. Li finn koz osi lor linportans respe bann valer bann diferan kominote. Abe, azordi, nou bizin fier. ki nou ena enn gouvernman, li finn fer enn swa. Pou li, li dir ou so priorite, se lasante de lapopilasion. E mo antierman dakor ek li. E dan pei, nou finn dir bizin protez lekonomi. Fo pa mal ek lasante. Get ki pe arive azordi. E isi, gouvernman pe pran tou aksion pou anpes sa arive isi. Lepir. Lepep bizin konpran e bizin solider. Parski kan ou pran sa stand la, li normal lekonomi pou soufer. Me lekonomi ou kapav redrese, e pou redrese, tou dimoun bizin fer sakrifis. Pa sekter prive ou le gagn tou. Sekter prive bizin konpran ki zot osi zot form parti de lanasion morisienn. Zot tou bizin fer sakrifis. E zot tou bizin solider, travay ansam. O program sa fet anuel la, bann lapriyer, san ek dans. Zordi ti konsakre a premie zourne internasional preparasion pou bann epidemi. Kouma nou trouve avek COVID-19, bann gran maladi ki infeksie ena bann lefe ki kapav devaste lavi bann imin avek bann konsekans negatif lor devlopman sosial ek ekonomik a long term. Pou sa rezon la, kouma nou pe viv li, bizin enn koordinasion efikas dan lalit kont COVID-19, sirtou pou enn distribision ekitab bann vaksin ek pou redir bann risk. Nou pei pe deza ena enn plan preparasion pou fer fas a enn evantiel deziem vag pandemi la, finn komann 240 000 doz vaksin. Bann presizion avek Maya Lutchman. COVID-19 inn deza kout lavi a plis ki 1,7 milion dimoun e inn kontaminn preske 80 milion dan lemond. Premie zourne internasional de la preparasion aux epidemi, dekrete par Lorganizasion de Nasion Zini, apel a bann pei dimond pou prepar pou bann prosin pandemi ek investir dan la preparasion de bann katastrof, seki finansierman bien pli zidisie ki bann depans an irzans. Moris inn deza pran bann mezir neseser pou gagn bann doz de vaksin. Il y a d'abord la sécurisation que nous avons fait il y a très, très longtemps, d'avoir 20 % de notre population vaccinée à travers l'initiative COVAX de l'OMS, que nous avons déjà 240 000 doses de payées et de réservées, de façon à ce que Maurice ne soit pas oublié. La nouvelle souche du coronavirus pa remet an koz lefikasite de bann vaksin ki finn deza devlope. On connaît déjà plus de 20 000 mutations pour le coronavirus qui donne la Covid. Là, les mutations concernent la protéine spike, qui est la protéine, le petit endroit du virus qui s'accroche sur la cellule cible. Donc oui, probablement, le virus pénètre un petit peu plus facilement dans les cellules humaines. Et oui, sans doute, il y a, mais de façon qui n'est pas catastrophique, un peu plus de risque de contamination. Ce type de mutation-là n'aura pas de conséquences sur l'efficacité du vaccin. Pandemi ki finn provoke par bann coronavirus, li pa pou la dernier. Selon direkter zeneral de l'Organizasion Mondial de la Sante, dan enn mesaz video pou mark la Zourne Internasional de la Preparasion aux Epidemi, ki koinsid avek la dat aniverser de la nesans de Louis Pasteur, biolozis franse, ki'nn fer bann resers revolisioner lor bann vaksin. Dan domenn lasante piblik, Moris ena 14 biro saniter, parmi enn dan Rodrig. Alor ki lafin lane pe koste avek bann fet kot bann Morisien pou kwi bann manze spesial pou lafami e kamarad, 150 inspekter pe vey lor sekirite bann prodwi atraver bann operasion crackdown dan bann komers alimanter atraver lil. Zot bizin detekte bann prodwi alimanter ki pa kapav konsome e ki bizin tire depi lor marse. Jalila Senali ek so lekip inn swiv enn operasion crackdown dan Port Louis zordi gramatin. Finn ariv 9h30 azordi gramatin. Depi plis ki 3 er tan, bann inspekter lasante piblik pe fer bann kontrol kalite ek sekirite saniter pou bann aliman dan enn dizenn konpagni dan Port Louis. Objektif, asir proteksion sante piblik. Nou gete, par exanp, boulanze, dan ki kondision zot pe kwi, eski zot pe respekte bann regleman de food regulation. Pou azordi, nou trouve ki laplipar bann komersan zot respekte zot de regleman. Me par kont, ena de operasion nou ti fer dan lasemenn, kot nou finn gagn boukou bann prodwi expire, kot nou bizin sezi. Nou pe pran bann aksion, right? Kot ena bann prodwi ki pa konform avek nou lalwa, nou pou sezi, nou pran kontravansion. E la, enn kontravansion, dapre nou lalwa, li 2000 roupi. Prodwi fre, reyon sirzele, boulanzri, bref, pe pas tou o pegn fin pou kapav detekte bann prodwi alimanter malsin, avarye, mal etikte ouswa falsifie. Pou sa konpagni la, sa lexersis la, li enn prev pou kalite so bann prodwi. Li ed nou pou promouvwar kalite nou bann prodwi, hein. Bann lavantaz ki nou gagne avek le Minister Lasante kan nou fer bann vizit, se li ed nou pou res an high alert. Ena plizier kontrol de routinn intern, e osi nou ena enn nouvo sistem ki nou inplimante dan Winners, apel Diamond Project. Nou ena bann checklist kot nou bizin check tou seki apel le food safety lor bann reyon kouma bekri, fri e legim e poule fre. Minister Lasante avek soutien Lorganizasion Mondial Lasante pe reget bann lalwa pou ki li an konformite avek bann norm internasional. Resaman, nou'nn gagn konplint ki ena bann komersan tengn zot freezer leswar. Me sa, li pa enn bon pratik. O Minister de Lasante, nou'nn fek pas enn lalwa, tou bann komersan pou bizin instal enn gadget ki pou kontrol tanperatir zot bann freezer, chilling cabinet. Si ena tamper avek elektrisite, se pa zot tengn, ou kapav tir sa record la, tousala nou pou fini kone. An se ki konsern lizienn alimanter, depi Zanvie ziska mi-Desam 2020, zot finn donn 162 kontravansion, zot finn sezi plis ki 280 000 kilo bann aliman ki zize inprop a konsomasion, ek bann inspekter saniter finn inspekte pa mwins ki 13 000 etablisman. Pou ena plizier lezot inspeksion ziska lafin sa lane la. Sak lafin lane, bann dimoun ena tandans fer pli boukou shopping, swa pou aste bann kado ou nouvo linz pou akeyir lane, ou ankor pou bann manze spesial, kouma nou ti pe koze avan sa. Bann otorite pe bizin kontrol pli boukou biye labank an sirkilasion. Bizin fer bien atansion, tou dimoun bizin vizilan pou evit bann problem kouma bann eskrokri avek fos biye. Bann explikasion avek Jalila Senali. Avek nouvo lane ki pe koste, boukou Morisien pe profite pou fer zot bann shopping, pou bann kado ouswa pou prepar zot pou bann fet de fami. Rezilta, ena boukou biye de bank lor marse, lakoz samem bann komersan ek bann konsomater pe redouble zot vizilans pou evit bann arnak o fo biye, boukou privilezie bann kart banker. Le premie soz ki nou fer, se nou fer enn briefing avek nou bann kesier, nou explik zot kouma pou check sa fo biye la. Nou ena enn money detector, alor tou le biye ki pase, li bizin pas par enn money detector. Se sa le soz ki nou kapav detekte enn fo biye. Me la, ziska ler, nou pa'nn gagn le fo biye, me touzour, sa li res enn priorite pou nou. Tou le peyman fe par kart. Mo dir, parski pli sekirizan. Mo pa pe gran asa, mwa. Zis mwa, bann zafer deli. Labitid, mo pey par kart. Pli pratik. Koumsa, mo pa bizin fer enn soz. Sa enn takas dan pos. Pou bien fer diferans ant bann fo biye ek bann vre biye, bizin konsider plizier fakter. Par exanp, biye 2000 roupi ki an polimer, li pli lis kan ou tous li, ek li ena enn fenet transparant avek enn dodo ek zimaz Labank Moris. Nou pou demann bann Morisien familiariz zot avek seki nou apel bann security features, ki zot pou kapav trouve si zot al lor sit web labank. Ena egalman seki nou itiliz toulezour, se bann kart banker. Nou kone parfwa ki bann dimoun, zot ena labitid gard enn kod ansam avek lakart. Donk, zot met li lor enn bout papie ki zot met dan zot portmone. Se enn mezir ki nou pou dekouraze pou la sinp rezon ki si zot kart tom ant lame d'enn dimoun ki pena enn tro bonn intansion, li kapav itiliz sa kart la si ena egalman le kod avek. Pou konn plis lor bann biye labank ki an sirkilasion a Moris e pou kapav mie detekte bann fo biye, ou kapav fer enn vizit gide ek gratwit pou anviron 20 minit dan mize Labank Moris dan Port Louis. Dan laktialite internasional, mwins ki enn an depi deteksion bann premie ka COVID-19 dan Lerop, preski tou bann pei Linion Eropeenn inn koumans zot kanpagn vaksinasion zordi avek lespwar pou met enn frin a sa kriz saniter la pli vit ki kapav. Lalmagn, Lahongri avek Laslovaki ti ouver program vaksinasion samdi, enn zour alavans lor lansman ofisiel kanpagn la. Sa blok kominoter la inn sign bann kontra avek diferan fourniser pou garanti plis ki 2 miliar doz vaksin, ek zot lanbision se kapav vaksinn tou bann adilt dan Linion Eropeenn pandan lane 2021. Nou get bann nouvel letan, sitiasion zeneral, enn kouran der modere ek lezerman pertirbe pe sirkil lor larezion, bann oul depi sidwes pe inflians leta lamer, zot pe diminie gradielman. Lesiel pou res plito niaze pandan lasware avek bann lapli prinsipalman lor plato santral, lesid, lest ek nor-est. pou ena brouyar dan sertin landrwa, letan pou ameliore gradielman par laswit. Tanperatir minimal pou ant 19 ek 21 degre lor plato santral ek 23 a 26 degre Celsius dan bann lakot. Letan pou mi kouver an zeneral dime gramatin. Tanperatir maksimal pou varye ant 24 ek 27 degre lor plato santral ek 30 a 33 degre dan litoral. Divan pou soufle depi sekter es 25 kilomet er avek bann rafal ki kapav atenn 50 kilomet er a bann landrwa expoze. Lamer pou demonte andeor brizan avek bann oul depi sidwes lord 3 met ki pou vinn mwin for gradielman apartir dime. Bann sorti an ot mer avek dan lagon lwes, sid ek sides pou dekonseye. Bizin note ki leta bann lagon pou ameliore apartir dime. Mare ot dime minwi 42 ek 11 er 36, mare bas dime 6 er 1, leve de soley 5 er 31, kouse de soley 18 er 52. Sa zournal la fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pas enn bonn sware ek enn bonn semenn, dernie pou 2020.